Nggak. Yang baju hitam yang punya nggak pakai topi. Ya, nanti aku montar. Kasih lesok, Bah. Nih. Lah yo ning kene. Wah, kok iki kok kore ya. Ini pleret. Tahai. Enes yang pesen kopi. Banyak pleret-pleret, bos. Bawa pleret. Lah sendiri satu urung mau. Lah ya sendiri satu urung.
Bro. Lagi lah. Lah. Ini sih. Iklan persing katut anginan. Sampai.